والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. أقسم الله عز وجل في كتابه, Дала Къуръан тӀа дув биаб. لشرفها وعظمها. ХӀана аьлча, уж денош сий долаш доландаь, уж деза доландаь, Дала дув биаб царех, дий хьона. قال تعالى: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. Цига биа болаш бола дув Дала цу денойх биаб йоах. ТӀехьара 10 бийса ма йий эггара езагӀа. ТӀаккха укхаза ераш да йоах, цига чу вожаш да йоах, цхьа Ибн Таймиятага, фатавашка Ибн Таймиятага йоах, эггара дезагӀа дола денош, эггара дезагӀа дола бийсаш малагӀа я. Денош вай лоархӀ, йоах Ибн Таймията. Эггара дезагӀа дола денош я 10 ди. Цудухьа цар бийсаш, эггара езагӀа йола бийсаш, цу мархий, цу тӀехьара. Пайхамара аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم, цхьаккха денош дац, царгахьа цу деношкахь яь йолаш йола цӀена Ӏамал Далла дукхагӀа езаш, укх деношкахь, укх 10 дийнахьа, укх 10 бийсани, укх 10 дийнахьа яь йолаш йола Ӏамал кхыча хана яьча Ӏамалал дукхагӀа еза АллахӀа. Пайхамара из аьлар, صلى الله عليه وسلم, асхьабаша хаьттад: «Е Даьла наькъагахьа даь гӀазот хургдац дезагӀа, дукхагӀа дезаш АллахӀа укх деношка яьча Ӏамал?» Аьлча, «ولا الجهاد في سبيل الله», е Даьла наькъагахьа даь гӀазот хургдац, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цхьа гӀазот мара. Ше араваьнна, ший рузкъа арадаьккха гӀазот. Тоба даь укх деношка цӀена Ӏамал е аьнна, Далла кечле вай, хӀана аьлча солихьинех вай хилийта. Даьла солихьинаш, Дала тхьовра вай бийцараш санна, дуӀайна, вайна хало тӀакхаьчача хана дуӀайна жоп луш, Дала кӀалхардоахаргдолчарех вай хургдолаш. «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون», Дала йоах вайга, оаш тоба дой укх деношка, моллагӀа долча деношка дой а, тоба делаш, шо даькъала хургдар из да шоана. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.